Damena sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan guarne Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hatani debata dihita di bagasan mingguon, 2 hari adorang so ari hamerdekaun ni bangsota, bangsu Indonesia, imana tersurat di Yohanes bid 2 Mamukas yang ayat 30 jala marhaujungan di ayat 30 onom. Songonom mahatana laos ta payhutihut ma. Asa dinama katahoni ibana torop ma gabe porsea di ibana. Dungi didok Jesus ma tuak kajahudi naung gabe porsea di ibana. Molomia kamu di bagasan hataku sitong mahamu sisiaku. Dungi tadau muna mana sitongi jala paluaon ni nasi tongi mahamu. Jadi dia lusi nasida maibana. Nin nama. Pinopar ni si Abraham dohami. Dangdung hami manghadup di halak. Boasa dohonommu paluaon mahamu. Dungi di dok Jesus mamangalusi. Natutu si tutudo na hudokot tuhamu. Hatuban ni dosa do ganup na mangula dosa. Dada totong hot di bagas anggo hatuban. Anakido di si totong. Molo di palua anakihamu. Namalua si tutu mahamu. Ido sahatna. Horas madihita saluhut nadamang dohok dainang. Marhite turpukon di pasahat Tuhan Yesus do pangatu Sion. Taringot tuhasitongan namangi huton ibana. Dohot tuaka jahudi na porsea di ibana. Na parjolo di dok namian di bagasan hatana sitong ma gabe sisianna. Torop do na gabe porsea tu Tuhan Yesus ditiki di baritahon Tuhan Yesus taringot tu pangajarion tuaka na toropi. Alaidang sai holan na porsea tu Tuhan Yesus. Di siala gudang do akan na porsea tu Tuhan Yesus alaidang targoar sisian manang murid manang disciples. Lapatan di sisian ima halak na manotong di sisi dope. Manang natotong di bagasan pangajarion. Sarupa do pangatusion na tumurit. Namar lapatan sahalak namar siajar dope. Manang namar guru tu guruna. Tuhan Yesus do guru dia kasisian na. Jadi ganup nasa sisian na pe manotong do mar guru tu Tuhan Yesus. Damang dainang tutudang say holan na porsea. Songon na pinangido ni Tuhan Yesus tu jolmai. Di siala si bulisi pe porsea jala ditadda do Tuhan Yesus. Songona tersurat di Markus 5 ayat 1 sahat tupitu. Marsinggang do si bulis namar loksai tu Tuhan Yesus. Alai na targuar maibana namangi huton Tuhan Yesus disi. Di siala ni dangsai holan nama dok porsea. Alai ikon gabe sisian ni Tuhan Yesus do. Di siala sisian na didok ni Tuhan Yesus. Ima ganup nasa namian di bagasan hatana. Sisian ni Tuhan Yesus do na manadda na sitong. Buasa ikon gabi sisian. Di siala sisian do na manangihon, na majakon, na mangihuton, na mangulahon na nidok ni guruna. Jadi moloholan porsea do ibana manang mangakui hasitongan ni pangajarion ni Tuhan Yesus. Hape ibana sisian ni Tuhan na asing. Dang targuar ibana sisian ni Tuhan Yesus. Jaladang manada na sitong. Holat nion, di pasahat matusaluhut na kahita Kristen. Asa tapamanat mamuse relasi ni ha porsea tu Tuhan Yesus Kristus. Holan sahalak na porsea do hita di ibana. Manang na porsea do hita, jala doho do hita sisian na. Paluaon ni nasitong ima sisiani. Dia do lapatan di nasitong, di hata gorik didok aletea. Namar lapatan sitong, tigor jala tulus. Tuhan ido hasitongan, dang dewi aletea, nasanga sinobba ni halak gorik. Sian Tuhan ido hasitongan, jala ibana do hasitongani. Songon na didok ni Yohanes 14 ayat 6a. Ahu do dalat dohot hasitongan, dohot hanguluan. Tuhan Yesus do di bagasan hasit tonganna asi di rohana dohot huasona na paluahon. Laos ganup ma
nasi tong gabi sisianda dapotan di haluau ni. Napa patut damang dainang. Dang alani parmudarun manang pinopar ni si Abraham gabi targuar nama lua. Di ayat 33 didok, jadi dia lusinasi da maibana, nin nama. Pinopar ni si Abraham dohami, dang dung hami mangadup di halak, buasa dohonommu, paluaum mahamu. Disod di patuduhon ma pangatusion na sida, imahalak Jahudi na ubege pangajarion ni Tuhan Yesusi. Sia dia pangatusion si songoni. Molosian hapor siaudo, didok rohana, di siala bangso na tarpilit na sida, sian pinopar ni Abraham, gabi otomatis na sida malua. Molosian pangatusion ni politik ni bangso Jahudi do, pangasido na manukuni, di siala gabi hatuban ni bangso Romdo, bangso Jahudi di hati hai. Alai songo dia do alus di Tuhan Yesus. Di ayat 34 di dogma dungi di dok Yesus mamangalusi. Na tutu si tutudo na hudokot Tuhamu. Hatuban ni dosa do ganup na mangula dosa. Di sialani jadi molo tungpe pinopar ni si Abraham na sida. Alai molo mangula dosa dope, hatuban ni dosa dope na sida disi. Dang dia tu sina sida na didok ni Tuhan Yesus. Di siala dang sisian ni Tuhan Yesus dope na sida. Nang pe porsea na sida di Yesus, songon sahala na mangalului alamat do. Disukun tuakan au boto alamati. Sitong do na didok ni panukunan nai. Alai dang didalani dalan songon panorangion ni panukunan nai. Gabe totong ma ibana di haliluon na. Songoni ma kana porsea di Tuhani. Alai dang mardiula. Songo padok ni pangajarion ni Tuhan Yesus. Saulak nai imana porsea. Alai dang targuar sisian ni Tuhan Yesus. Manang na porsea alai dangolo mangguruhon hatani Tuhan. Damang dainang nahina holongan. Tutu targuar do Abraham bapa ni ganup nasana porsea. Alai tapai hutihut ma. Molo didok pangatusion di parmudarun dapot haluaon. Songo dia do ganup nasa pinopar ni si Abraham. Songo dia si Ishak. Songo dia si Ismail. Songo dia muse pinopar ni si Ishak. Ima si Jakob dohot si Esau. Songo dia muse si Saul. Dohot akana asing dope. Ai sude dui pinopar ni si Abraham. Manang. Songo dia bang sobata. Di siala datu ujuyo puta. Gabi dohot mahita gabi datu. Dada pangatusion si songoni pangatusion nasitong. Saluhut na hita jol mamardosa dope. Rom tolu ayat 20 di dok. Aida ngadong iberni tung saluhut do nasida mardosa. Jaladang dapot pujion ni debata nasida. Jadi sudedo jol mamardosa. Alai unang mamar pangasi songon halak Jahudi nama bain suku-suku tu Tuhan Yesusi. Dijakon mah nian nasitong nasia Tuhani pioponna asa dapotak kaluau ni bana. Hod damang dainang sudedo jol mamardosa. Alai dang sude gabi hatoban di dosa. Dia do surung-surung ni akana porsea gabi sisian ni Tuhan Yesus. Molo sude jolma sarupa mardosa. Nang pe sude mardosa. Alai molo di jakot do nasitong nasiat Tuhan Yesus Kristus. Dapotan maibana di haluaon. Haluaon na nidokna. Dada holat di hangolues sugut di surgo hasonangani. Di siala haluaon ni nama naringoti. Sinuaing do. Molo swadong haluaon sinuaing. Sia dia dapo haluaon sugut. Haluaon na siya Tuhan. Ima haluaon di panobusion na di jolma. Siyan haliluon ni dosa. Doho pangatusion nang parniulaan na. Ditubus Tuhan Yesus do jolmai. Tuhasitongan ni dibata. Di panobusion ni Tuhan ima dapot ni jolmai hasitongan. Jala talup manaluhon subyani dosa.
imana diguari, jolma na mardosa, alay dang mangulahod dosa be. Manang dang hatuban ni dosa be, nang pemardosa. Di hata Latin didok, simul justus et peccator, di bahasa Indonesia dibenarkan sekaligus berdosa. Mardosa do hita jolma, alay marhiti asini rohani Tuhan Yesus Kristus, nunga dipasitong ibana be jolmai. Gabi sitong jolmai, monang maraluhod dosa, dang gabi hatuban ni dosa be, molo hatuban ni dosa, manang dia na didok ni dosa, ulahonon na do songon hatuban. Alay molo anak ni debata, panean maibana di hasitongan doho di haluau ni. Damang dainang, topik minggutta manang tema ni minggutta on, debata na paluahon. Debatado na paluahon jolmay siya dosa. Ay dang talup na mardosa paluahon na mardosa. Dang talup jolma paluahon dongan na jolma, ay sarupa na mardosa doy. Dang talup nang oputa paluahon pinoparna nang peporsea oputay songon si Abraham. Holan debatado na marhuaso paluahon jolmay marhite-hite asini rohana. Nunga dipatuduhod debata huasona na sumurungi na patupahon haluaon ni jolmay. Sa sitong nasian parhatobano dia pe marhuaso do debata paluahon jolmay. Nang diparhatobanon ni dosa. Nang diparhatobanon ni bangso na sada tu bangso na asing, manang penjajahan. Ay debata na omnipotent do, debata manang na marhuaso di saluhut na. Marhuaso do Tuhani paluahon bangso na siyan parhatobanan di Mesir. Marhuaso do debata paluahon bangso na siyan haguguon ni bangso Asyur. Jala marhuaso do debata paluahon jolmay siyan saluhut na parhatobanon. Ido ubahen didok Apostel Paulus na tersurat di Galatia 4 ayat 7. Dibaheni dang behatuban ho tung anak do. Alay bolo anak laos panead doho marhite-hite sian debata. Songoni nang dihaluaon manang hamardekaon ni bangsota Indonesia. Si pesta honota di bangsota di tanggal 17 Agustus tahun 2020 sadon. Na papitu 76 tahun. Marhuaso do debata paluahon hita sian bangso nasing. Laos marhuaso do debata paluahon hita sian pandemi COVID-10 sia na niadopat tanwaing. Songon perjuangan ni hamerdekaon sian bangso na asing. Boy tupa disiala hasadaon ni ganuk nasasuku marga nang luat di Nusantaraon. Songoni mamusay konsadado hita mangadupi musuta ima pandemi COVID-10 sia sinwaingon. Parsidohot mahita saluhut na kana porsea sisean ni Tuhan Yesus Kristus naung dapotan nasitongi asarap mangulahon nasitong marhite na mangihuton protokol kesehatan naung niaturhon ni pamarenta. Asa malua merdeka hita sian pandemikon. Nunga pola di basa-basahod debata hamardekaon ni bangsota Indonesia sian bangso na asing. Di basa-basahon muse hanguluan ni partodion nang dihita na porsea na targoar sisean ni Tuhan Yesus. Tahamulatehon masaluhut na jalamanotong mahita gabe sisean ni Tuhani mangisi hamardekauta. Di sialani targuardo sa luhut na pinalua ni Tuhan Yesus mamake haluaon manang hamardekao ni tuaka ulaon nadingkan. Damang dainang di Galatia 5 ayat 10 tolu didok. Tuhaluao ni hambu di Jawa kadongan. Asal unang haluao ni gabe parbusiran di sibuk. Sadok marhite-hite haholongoni mahamu marsioloan. Pakeon niaka na porsea sisean ni Tuhan Yesus maha mardekao ni manguduti perjuangan songon ganup nasa pahlawan kemerdekaan naung berjuang patupaon hamardekaon ni bangsota. Debatado na paluahon hita taulahom manadinggani di bagasak kaluaw ni ay sisean ni Tuhan Yesus do nang hita huriana. Merdeka mahita saluhut na damang dainang.
Tuhan di bata nama masu-masu huriana, dohot hita bangsa Indonesia. Amin martangia kita. Mauliate madihua li jahuba di bata para siroha jala pardingga basa. Dia sini roham doho pasu-pasum dihami marhite-hite hatam. Hodo na palua hok kami, jala holan hodo Tuhan na talup palua hok kami. Posdorohanami, ganup nasa, akadinggan ni basami patu paummu Tuhan dihami. Lumobi dihami nuaeng, na mangadupi ganup nasa pandemio doh akadampak nape. Tuho di pasahatami saluhut nahami huriamon. Asahona manggonggomi hami. Mauliate di panugun-ugun ni hatam. Mauliate naung disiseho hami Tuhan. Ay di kuari hodo ganup nasana porsea dohot huriami. Nasitong gabe sisiammu. Molo mangihuton, molo mangulu di bagasan hasitongan ni hatam. Atong ali jahuba di bata, say totong tugu-tugu hami Tuhan. Asa di bagasan hasitongan ni hatam. Songon na pinangidom, dihanguluhok kami ganup na sangulu namion. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, naung mga lihok kaluaw dihami sa luhut na jomma. Mauliate madiho. Amen.